Om Swastiastu, rahajeng semeng, selamat pagi Bapak Ibu Wali kelas 1 dan anak-anak kelas 1 yang Bapak cintai. Sekarang pelajaran bahasa Bali hari Selasa, 9 Februari 2021, tentang pengalamanku, ya, tema 5 itu ada di halaman 59 sampai 61. Nah, anak-anak kelas 1, anak-anak pasti madué pengalaman, nggih. Pasti ngelah pengalaman. Nggih, pengalaman nika ada dua. Nggih. Pengalaman ané ngranang iraga sebet utawi ngranang iraga sedih, lan pengalaman ané ngranang iraga demen. Nggih. Cén pengalaman ané ngranang iraga sebet? Yéning iraga gelem, kadéné raga sebet. Yéning iraga ngelah orang tua gelem, rerama gelem, kadéné raga sebet. Yéning iraga ngelah ubuh-ubuhan mati, iraga dadi sebet. Nah, nika contoh pengalaman ané ngranang iraga sebet. Nggih. Pengalaman ané ngranang iraga demen, contohné, yéning iraga bisa ngaé tugas uli Pak Guru, ngranang iraga demen. Nggih. Yéning iraga maan juara kelas, ngranang iraga demen. Nggih. Yéning iraga gaénanga oton utawi ulang tahun tekéning rerama, ngranang iraga demen. Nggih, nggih, nika pengalaman. Yéning iraga malali ka pasih, masih ngranang demen. Nggih. Nah, nika pengalaman. Paham, anak-anak? Nggih, yén sampun ngerti, mangkin wénten pertanyaan Pak Guru, tulis di buku tulis, buku latihan, malih jebos kirim foto melajah di WA. Pertanyaan nomor 1. Nggih. Kuda ada pengalaman? Nggih. Nomor 2. Tulis contoh pengalaman ané ngranang iraga sebet. Nomor 3. Gaé contoh pengalaman ané ngranang iraga demen. Nggih. Nomor 4. Ngelahké alit-alit pengalaman ané ngranang demen? Nomor 5. Ngelahké alit-alit pengalaman ané ngranang iraga sebet? Inggih, amunika dumun. Om Santih, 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 Om.